ramahnya. Ibu-ibu kaitu jua. Mun di luar ramah bangat. Mun ada urang baaruhan, manggini basisimpun nampak ikhlasnya. Tabungkuk-bungkuk maipi cawan nang bahamburan. Iya. Basasapu, beuh, nampak senyum basasapu. Tapi kenapa di rumah baharaguan marangut? Kadang sambil bamamai, tatamu cawan bamamai, ini abahnya ni kebiasaan, di mana minum di situ manak cawan, coba bahaji andak ka tampatnya, aku ni bukan tanaga rubut digini, jangan aku surangan. Tuh urang sebelah sana tuh. Amun di rumah urang nampak ikhlasnya, kenapa di rumah baharaguan sambil bamamai? Survei membuktikan. Di mana aku tahunya? Film Indosiar. Nang laki sama, nang bini sama. Mun menagur bini urang ramah bangat. Handak ke mana, Mbak? Handak babilanja, ujar sidin. Hati-hati, Mbak, jalan licin. Kalu kau tapalisit. Nggih, terima kasih. Soalnya top tahantak, lakas malacung. Taputus-putus tali kapal. Hati-hati, Mbak, sakit ka pian. Mun sakit baurut. Bini urang. Takana bini saurang, handak ke mana tu, jar. Handak babilanja, jar nang bini. Jangan lawas, jar. Napang ku cari lawas, jar nang bini, duit kada pati ada. Tasinggung lakinya dah. Oh, jar nang laki, hati-hati, jalan licin, luku tadangsar. Tahu ai aku, ujar sidin. Sakalinya top tahantak, han, handak kupadahakan, sakit loko, ujar nang bini. Marasnya bini. Kanapa bini disariki? Padahal bini nang bajasa wan kita, bukan bini urang. Samalam bini urang kita ramah. Kanapa bini surang marah-marah? Padahal kan yang bajasa dengan kita kan bini kita. Yang mangandung anak kita, bini kita. Suah lah, Pak, bini urang mangandung anak pian? Itu suah lah, Pak. Melahirkan anak kita, bini kita. Semunyaan bini kita. Masa bini mana tahantak, mana sidin kasakitan, nang diapusi pulang, sakit loko, jar sidin. Itu namanya tidak perikebinian namanya. Tapi ibu-ibu sama jua. Mun lawan laki urang, beuh, ramahnya. Hanyar duduk kakalinting maulahakan banyu. Jar tamu, "Ndak usah repot-repot, Mbak." "Nggak repot kok," jar. Laki urang, takana laki surang satangah jam duduk dah ungut-ungut, balum diulahakan banyu. Oh, jar nang laki, ulahakan pang banyu, ding, kada malihat kah urang, auran diulah pang saurang. Kadang-kadang kita ni kada ramah, kada adil, tapi akhir zaman sifat adil memang diambil Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang saya muliakan, utamanya kepada tuan-tuan guru beserta seluruh pejabat pemerintahan, wabil khusus guru kita, orang tua kita, Kiai Haji Rusli Kurnain, beserta guru kita Al Ustadz Muhammad Irfan, beserta tokoh-tokoh masyarakat, para imam, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada pimpinan. Hikmah dan kebaikan, keutamaan dan keistimewaan kita bergembira menyambut datangnya bulan kelahiran junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkata oleh Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, Imam Syafi'i ini orangnya cerdas. Beliau tidak ada yang didengar kecuali hafal. Gurunya membacakan hadis dalam satu pertemuan 600 hadis. Selesai gurunya membaca, semuanya hafal. Beliau kalau batangkuluk, kata guru kita, batangkuluk sidin dengan surban, 5 menit sebijian Al-Quran kelihatan. Sidin orangnya cerdas luar biasa. Kita ni kada cerdas. Teka-teki pun selalu gagal menjawab. Orang bilang, setiap barang yang panjang bila ditatap pasti bahandap. Tapi guru bacakap, jar guru ada barang yang panjang, walaupun ditatap-tatap tetap panjang. Kan itu haja bingung kita. Ada apa barang nang panjang ditatak tetap panjang? Bataging kita, kada ada guru ai. Sakalinya ada. Apa dia? Kacang panjang. Kacang panjang tu walaupun ditatak-tatak tetap tumis kacang panjang. Tu kada kawa diingkari. Nah, itu kita kada cerdas. Santri ulun, ulun tes. Santri ini kan pintar, tapi belum tentu cerdas. Ulun tanya, ikam julun mana handaknya, dapat bini bisa mencari duit dengan bini kada bisa mencari duit? Ujar santri, kami mencari bini yang bisa mencari duit supaya lakas banyak beduit. Bedua begawi. Ujar ulun, malah itu bisa gagal jadi urang sugih. Kenapa? Karena kau kada aman maandak duit. Di mana haja kau maandak, dapatnya mancarii. Andak di kantong dapatnya, lamari dapatnya. Maka bagus mencari bini, jangan bisa mencari duit. Amun begawi maraha mencari duit, cekor kita. Lah kan kada cerdas kita nih. Imam Syafi'i itu tidak sembarangan bercakap. Selalu terungkap dalam mulut beliau suara Al-Quran. Sidin umur 7 tahun sudah hafal Al-Quran. Umur 10 tahun sudah hafal hadis Al-Muwatta. 15 tahun dipercaya oleh gurunya untuk berfatwa. Itu ada dalam kitab Tuhfatur Raghibin. Pengarangnya, kiainya betinggal di Amuntai. Alhamdulillah, ulun ceramah di Amuntai baru ini, ada guru membawa kitab, mungkin ada anam, belum saya buka banget lagi. Kiting-kiting sidin mengikuti kitab, handak bahadiah dengan ulun. Sakali ulun periksa, kitab ni nang dibaca di punduk. Mubadi ilmu fikih dibaca di punduk Al-Baqiyus Shalihat, ilmu tasawuf dibaca jua, nang apa, Bahjatul Mardiyah sama, Tuhfatur Raghibin sama. Saya bilang, siapa pengarangnya? Ulun anaknya guru ai. Makam abah ulun pengarang kitab di sebelah, langsung saya ke sana. Itu diterangkan dalam kitab itu bahwasanya Imam Syafi'i ini orang cerdas luar biasa. Lalu apa ujar Imam Syafi'i? "Man azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana wa hayya'a," pelankan sedikit kangkuyan. Man jama'a, pas. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa hayya'a lahum ta'aman wa amila ihsanan ba'asahullah yaumal qiyamah ma'as siddiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im. Ujar Imam Syafi'i, barang siapa yang sanggup mangumpulkan kawan-kawan untuk dibacakan carita tentang kalahiran Nabi nang tadi baru selesai, kekawanan diundang, masjid sebelah diundang, surau di sebelah diundang, kawan-kawan majlis taklim diundang, termasuk ulun dari Kuala Tungkal diundang jua kumpul di tempat ini. Untuk apa kita kumpul? Bergembira membaca kembali tentang cerita kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sebelum kita ni kumpul, wa hayya'a lahum ta'aman, dan menyiapkan makanan kepada yang datang. Ni makanan disiapkan, buah-buahan ada, semangka sudah betatak, tapi masih bebungkus plastik. Kada kawa digawi-gawil balum. Kada papa, nang penting kan disiapkan ulun. Nasi bungkus disiapkan, buah-buahan disiapkan. Untuk apa? Menghormat kita nang datang. Karena katanya, makanan yang dibacakan cerita kelahiran Nabi itu kada sama dengan makanan nang di rumah. Kalau kita makan makanan nang ada dibacakan Maulid Nabi, makanan tu bergerak-gerak dalam parut memintakan ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita disiapkan makanan. Wa amila ihsanan, dan berlaku baik kepada yang datang. Dipasangkan hambal nah di hadapan, dipasang hambal di sini, andaki kursi. Ni semalam dah ada nih. Ni hanyar diangkat sidin imbah magrib tadi. Ni kalau kita bulikan sesalah belum sampai ke rumah ni angkat din pulang. Jadi harapan tapamalam di sini. Nah, kenapa disiapkan? Menghormat kita nang datang. Apa keistimewaannya? Kata Imam Syafi'i, kaina dibangkit pada hari kiamat, bakumpul dengan orang-orang siddiqin, bakumpul dengan orang-orang salihin. Ke mana mereka? Dibawa ke dalam surga yang penuh nikmat. Ternyata jalur masuk surga, mengagungkan kelahiran Rasulullah, ada jalur khusus, tidak jalur hisab. Kita ni kalau jalur hisab, tipis harapan. Dosa banyak, amal bebiada, dosa menyambati urang ni kita kada kehitungan. Apalagi kena musim pemilu ni. Ada urangnya datang malam ni. Duduk di warung, urang sambatinya. Banyak kita dosa. Kata kian dari Jawa Timur kemarin, urang nang katuju nyambati urang tu lalakian, tapi kada berataan. Kalau bibinian dasar sudahnya. Oh, jar sidin, bukan ulun. Amun kita liwat hisab, kapan sampainya? Tapi ada jalur khusus. Kita jangankan di akhirat, di dunia ni saja, kalau kita datang ke satu tempat, umpat jalur khusus, aman. Ulun di Handil Bakti, Banjarmasin, disuruh oleh Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Bakhit istirahat di rumah sidin. Jadi ulun diistirahatkan sidin di kamar hadapan, sidin di kamar belakang. Lama berbincang-bincang. Jamaah sidin tu, pengajian rutinnya itu dari jam 4 patang sudah penuh majelis. Sudah terkeluar jamaahnya, kada kurang 10.000 yang hadir dari jam 4 patang. Pengajiannya kena jam 9. Itu saya di rumah sidin selalu memperhatikan. Jadi ujar panitia, kaina guru datang ke majelis bersama tuan guru jam 7 malam imbah magrib. Saya keluar dengan tuan guru tuh, beiring dikawal, rupanya ada jalur khusus, kada liwat jamaah tuh ada. Kalau liwat jamaah, kabila sampainya? Mun urang 10.000 nang menapal jalan, maka saya ikut jalur khusus awan beliau. Saikung pun dada nang berani bersalaman, karena ini jalur khusus. Kada boleh diganggu perjalanan, karena ulun umpat sidin jalur khusus, langsung ke hadapan mimbar. Ndak ada halangan. Coba kalau ulun kada jalur khusus, liwat hisab di hadapan, dada harapan tarhadapan ngintu. Tapi karena ikut jalur khusus, ternyata nyaman. Rupanya ada jalur khusus masuk ke dalam surga bagi orang nang begembira mengagungkan, membesarkan hari kelahiran Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Cuman Imam Syafi'i ngasih amalan. Ujar sidin, amun handak dapat jalur masuk ke dalam surga yang nyaman, pertama, kerjakan perintah Allah, tapi menggawinya dengan ikhlas. Orang banyak menggawi perintah Allah bisa, tapi mencapai tingkat ikhlas ni nang berat. Maka dalam kitab Kifayatul Atqiya itu para ulama siang malam menangis mengingat ilmu kaluku kada taamalkan. Yang sudah baamal siang malam menangis kalau-kalau amal kada ikhlas. Yang sudah ikhlas siang malam menangis takutan kalau kada husnul khatimah. Karena handak mendapatkan amal ikhlas tu berat, bukan nyaman. Kata guru ulun, kita ni bisa mengaku ikhlas kalau kada tauji. Amun tauji, terganggu, masih dak kita baamal. Kalau mundur, berarti dipertanyakan. Aku ja ikhlas haja mengurus masjid nih. Jadi ketua ikhlas, aku kada mengharap napa-apa. Sakalinya ada bisik-bisik orang, wajar ai ja behimat di masigit, hantamnya duit masigit. Nah, masih apa kada meurus? Sarik apa kada? Bila sarik, ikhlasnya masih dipertanyakan. Ini berat ikhlas ni, bukan nyaman. Ujar guru kami, kalau kita ni 200 orang, nang ikhlas murni itu paling-paling ada 20 orang. Nang sampai ke tingkat tinggi, ada dikisahkan sidin, di zaman dulu jar sidin, ada urang sugih. Orang ni sugih tapi dermawan. Surupanya setiap bulan, setiap rumah tu diberi baras sekarung, duit 100.000 masa itu. Rupanya umurnya kada panjang, meninggal dunia. Begitu meninggal dunia, orang sekampungan tulakan takziah, mengenang jasanya. Sakalinya sudah takziah sekampungan, sakalinya anaknya maambil mik. Ujar anaknya diumumkan kepada hadirin, mulai malam ini 7 malam diundang tahlilan doa bersama di rumah hagin almarhum abahku. Datangan ai urang sekampungan. Tapi datangnya tu sambil membayangkan, ini kan nang aruh kan urang sugih, urang dermawan. Ini dapat dibayangkan nih, kaya apa makanannya. Sakali imbah tahlil berdoa, napa jar tuan rumah, terima kasih kami ucapkan kepada bapak hadirin, kami kada kawa membalas apa-apa, mudah-mudahan malam isuk pian datang berataan pulang. Bulikan bagamat lamah limbai. Maka ada nang kada makan di rumah tadi, harunuman. Jar nang seikung anaknya kada sama abahnya. Abahnya kada kaya ini, anaknya mah pemalarnya aja. Ujar nang seikung, kita jangan buruk sangka. Mungkin malam pertama ni kan masih dalam keadaan berbelasunggawa. Inya kan kada sawat bemasak. Mungkin malam isuk kena makanannya dubul, makan di situ dan bungkusan. Malam isuk kita jangan kada tulakan, jar sidin. Tulakan masih cukup 200 orang. Sakalinya sama awan malam pertama, jar tuan rumah, terima kasih, kami kada kawa membalas apa-apa, mudah-mudahan pian isuk kawa pulang datangan. Begitu bulikan harunuman, ini kada diharapan lagi, jar nang sikung. Jelas dah kada kaya abahnya. Mulai malam ketiga berkurang orangnya, malam keempat berkurang, malam kelima berkurang, malam keenam berkurang, malam ketujuh tinggal 20 orang jua lagi. Nang 20 ni nang ikhlas murni. Habis betahlil, berdoa, permisi handak bulikan. Jar tuan rumah, jangan bulik hulu. Ternyata ada hidangan. Cukup hagin 200 orang. Padahal yang datang 20 orang. Hayam bepanggang 200, yang datang 20. Buah-buahan 200, yang datang 20. Minuman kaling 200, yang datang 20. Melihat aja kanyang dah. Nah, jar tuan rumah, kada usah khawatir nih, sangke asoi bagi-bagi. Bawa bulik. Apabila makan hayam sehimpil, sembilan bawa. Bila minum sakaling, nang sembilan bawa. Panuh sangke asoi. Jadi handak bulikan. Jar tuan rumah, kaina hulu. Napa pulang jar nang 20 orang ni, maka batahan pulang. Sakalinya membawa kardus ganal. Di tangannya ada amplop tipis. Rupanya surat wasiat. Apa surat wasiatnya? Kaina jar sidin, aku bila meninggal dunia tolong tahlili selama 7 hari, 7 malam. Tapi kada boleh pakai makanan. Malam terakhir haja yang pakai makanan. Ulun handak melihat amal nang ikhlas haja dikirimi. Jangan karena memandang jasa ulun. Ulun handak memang keikhlasannya mangirimi ulun. Jangan ada makanan. Kena malam terakhir hanyar siapkan makanan hagin 200 orang. Oh, jar nang 20 badai bakaring. Kadada makanannya. Sakali dibuka kardus ganal, surat wasiat kedua, menyiapkan amplop hagin 200 orang. Maka saamplopnya sejuta, orangnya 20 jua. Berarti sikung orang 10 buting amplop. Untung membawa kantong ganal-ganal. Makanya ulun ke mana aja ceramah, kantong kiri kanan. Jadi kada usah khawatir. Nah, ternyata orang ikhlas dunia dapat, akhirat dapat. Nang kada ikhlas dunia luput, akhirat luput. Makanya ujar Tuan Syekh, kita baamal yang ikhlas. Ulun selalu dipasani guru, ayah kaitu jua, kemudian Kai Imran kaitu jua. Hanyar ni ulun pas bulik di Banjar, handak ke Banjar lagi bulan Muharram tadi. Jadi telepon guru ulun di Pekalongan, Kiai Hasanuddin. Jar ulun, ulun minta maaf, ulun ke Banjar kada kawa singgah di Pekalongan karena mangajar waktu. Kata sidin, kada papa, kada papa, yang penting yang ikhlas, yang ikhlas, ujar sidin. Kalau menerima undangan, jangan memilih-milih. Semangat tulak ke undangan, jangan bebida. Makanya ulun belajar dari pesan beliau, kalau ulun menerima undangan, ulun kada tahu tempatnya di mana. Malam ni kada tahu ulun di mana tempatnya Abang Yanto. Coba aja kirimakan nah, di mana-mana. Ulun ja kada tahu di mana. Ni kena isuk di Rantau di mana, kada tahu jua. Entah di higa mananya mandak. Kemudian di Belantak hari Selasa, beliau betakun di masigit kah? Kada tahu ulun. Ulun kada suah bertanya karena dipasani kiai, jangan banyak pertanyaan. Bila orang maundang, kusung hiihakan, yang penting tempatnya intang mana, selesai. Di mana andaknya, jangan ujar sidin memilih-milih. Apalagi pergi ke Banjar sana, jangan ada mengharap apa-apa. Amun handak ceramah, ceramah haja jar sidin. Kada usah umpat memikirakan amplopnya, kada usah. Karena amplop tu kan sudah dipikirakan panitia dah. Behimat gin ulun bepikir, kaitu pang. Karena panitia dah berunding berapa amplop ulun tu sudah dilemnya dah. Kecuali Ustaz Irfan menambahiakan. Mun kada, tetap kaitu pang. Untuk apa kita memikirakan? Pikir hati ulun bujur jua begitu. Jangan pati memikirkan nang ngintu. Bujur-bujur, jadi berdakwah bujur-bujur. Makanya kita beramal yang ikhlas karena Allah supaya jalur surga nyaman. Memang berat pang. Nang kedua, ujar sidin, kerjakan setiap kebaikan. Nang ketiga, hidup merendah diri. Jangan kita ni merasa hebat, jangan. Nabi itu syadidal haya wat tawadu. Nabi itu bersangatan pemalu dan rendah hati. Cuman saja, ujar Nabi, sifat malu tu akhir zaman dikurangi Allah. Ada ampat nang lakas dikurangi Allah akhir zaman. Pertama, berkah. Makanya makanan kada pati barakah lagi. Makan ini salah, makan itu salah. Kebanyakan makan hundang galah, kolesterol. Kebanyakan makan daging, tensi. Kebanyakan makan kerupuk belinju, asam urat. Taliwat banyak makan di rumah orang, orang sarik. Sebenarnya kada. Amun bahari nang apa haja dimakan, kada jadi penyakit. Orang bahari itu umur barakah. Ada yang 70 tahun umur kada suah menyicip jarum suntik. Wahini kita, anak ulun 7 bulan umurnya masuk rumah sakit karena demam berdarah 5 hari 5 malam, baimpus, umur 7 bulan. Bahari mana ada. Umur barakah. Sidin bila garing bawa manabas ke kabun, keluar keringat, bulik wagas. Wahini umur 70 tahun garing, bawa nabas ke kabun, kada bulik lagi. Mati di tengah kabun tu pang. Kan kada pati barakah lagi. Amun bahari kita lauk ikan karing tu sing nyamanan. Habis dagingnya kapala ikan karing gula hayam tu dipical ke nasi sing nyamanan. Wahini anak kita suruh makan iwak asin tuh, artinya handak lagi. Jangankan anak, kucing aja bapikir. Ulun ada kucing di rumah, ulun julungi apa, iwak asin, dihingut-hingutnya, ngiau, bapaling inya. Ulun gaulnya kucing nih. Wan iwak asin kada kapingin lagi. Kenapa? Berkah berkurang. Akhir zaman. Kemudian yang kedua, sifat malu diambil Allah di hati wanita. Kalau bahari kita supan, supan kita. Bila anak gadis tuh, anak gadis kita dibawa orang berjalan berduduaan seminggu, mamanya kada wani keluar rumah lagi. Mun wahini, setiap malam minggu anak diambilinya, dilepas. Dilepasnya, malam minggu pacarnya datang ke rumah mamanya, dijulung anak tuh, bebuncingan. Maka pulang pacarnya hebat pulang maambil perhatian mamanya. Belum jadi menantu, manggil mama dah. Ini namanya belum jam 1, sudah jam 5. Belum tentu jadi minantu, dah manggil mama. Mamanya jua kah sanang banget anak dibawa orang. Hati-hatilah, hati-hati waluh. Jaga diri ya. Apanya jaga diri? Mun beduduaan bebuncingan di malam minggu, di malam yang ditunggu-tunggu, orang selalu bertemu di bawah pohon jambu, tidak ada yang mengganggu, ada harapan. Itu dayus namanya. Dayus, kata Nabi, tidak berhak masuk surga. Kada pernah cemburu dengan anak gadisnya. Maka mulai malam ini kita selalu cemburu dengan anak gadis kita. Jangan pernah dibawa orang di malam hari, sekalipun tunangannya. Kalau tidak, termasuk dayus dalam hadis, berbahaya. Kenapa? Sifat malu diambil Allah. Ulun transit di Jakarta tuh sampai 4-5 jam. Yang tadi di sana 2 jam, di Jakarta 3. Kemarin sampai 6 jam transitnya. Ulun mengantuk, apa kada mengantuk? Malam di Batulicin, malam Jumat. Habis itu patangnya ulun jalannya yang begunung tinggi itu nah. Tiga sambung pohon kayu masih tinggi kami di atas lagi. Mobil tu menembus awan, menginging talinga nih. Mual parutku, sampai ini masih mual lagi. Maitihi jalan tu memburiak parut. Maka 2 jam kada betemu orang, di padang hutan bejalannya. Kemudian pulang malam sampai di Batulicin, di rumahnya abangnya Haji Isam yang bus batu bara tuh, Haji Johan. Dulu Habib Umar dibawa ke sana. Jadi sampai ke sana, saya malam bulik, kada kawa kada. Kenapa? Pesawat berangkat jam 9.25 pagi, perjalanan 6 jam, 7 jam. Jadi mengantuk mata, guring satumat, langsung ke bandara. Jadi ulun di transit itu duduk kadang bersandar, takilipan ulun. Sakali takilipan, tabangun mata. Sakalinya mancigir bibini hadapan ulun. Batisnya ulun dari bawah pang mata maitihi. Majurang ulun, batis siapa ngini? Kaya batang pisang takuyak dari kulitnya. Malining tahu. Ulun urang ni baindaru kah, basilawar kah? Ulun angkat pandangan ke atas, belum dapat jawaban. Sampai ke hintuhut, belum dapat jawaban. Baindaruk apa basilawar? Ulun angkat lagi pandangan. Paling dua jari awan burit hanyar dapat jawaban. Rupanya basilawar handap sidin. Ulun di belakang. Handak maitihi dusa ganal, kada diitihi barangnya bagus bangat. Duduk pulang di pasawat pas hadapan ulun. Silawar handap, baju kaya ini maka putih urangnya. Maka di sasala kursi tu kan tambus pas katimpahannya, oh, mangalihnya jar ulun ini. Ini bertambah ganal awan nih jar ulun nih. Takutannya. Sifat malu dada lagi di hati wanita, tebagus pakai lalakian. Kalau lalakian, dada silawar handap, tinggal dua jari pada burit dada. Kecuali laki-laki rakitan. Amun kada, kada. Paling tidaknya selawar katoknya. Amun bibinian singkat itu, menurut Nabi, akhir zaman sifat malu di hati wanita dikurangi oleh Allah. Dua. Yang ketiga, sifat amanah diambil. Sehingga kita ni kurang bisa menjaga amanah. Anak tu amanah sebenarnya. Tapi kadang-kadang hanyar sebulan bah melahirkan, sudah sibuk dengan kerjaannya, sibuk dengan usahanya, masuk keluar kantor, karena usahanya ganal, anak dititip dengan pembantu, berangkat jam 6 pagi, bulik jam 7 malam, tulak anak guring, bulik anak guring, akhirnya anak ganal di tangan pembantu. Jadi seakan-akan anak ini mamanya adalah pembantu. Bahkan dia memanggil pembantu mamanya. Maka pembantu bungas pulang tu, ujungnya dikawini abahnya. Kenapa saya tahu? Ulun menyaksikan sendiri. Di mana? Di film Indosiar. Makanya ibu-ibu hati-hati sikit. Seakan-akan penting mengejar duit daripada amanah. Padahal anak kalau bermasalah tanggung jawab dunia akhirat. Tapi kalau kada berduit kada masalah. Kerjaan bisa diusahakan, ditunda-tunda. Jangan sampai anak ganal di asuhan orang. Coba lihat mama kita bahari. Mama kita bahari, anak kada pernah ganal di asuhan orang. Tetap di asuhan mamanya. Padahal orang bahari anak banyak, tapi hidup ai. Mama kami 15 orang beranak. Kami ini 15 bading. Mama surangan, kada ada mencari pembantu. Kenapa? Kada berduit menggaji. Paksa ai menggawi surang sidin. Urang bahari kan banyak pang bisi anak, tapi kada pernah gagal mendidik anak. Tetap di tangannya ganal anak, kada di tangan orang. Tapi akhir zaman sudah mulai anak ganal di tangan orang. Pada anak dua ikung jua, masih lagi pembantu yang memelihara anak. Kapan kasih sayang anak awan orang tuhanya? Amanah terabaikan karena sibuk mencari dunia. Nang ketiga, yang keempat, karena amanah sudah terabaikan sehingga sifat adil hilang. Kadang-kadang bisi anak dua haja, tapi kada adil. Nang seikung ni urangnya pintar, yang seikung ni urangnya pembabal. Nang seikung ni urangnya bungas, nang seikung ni kada bungas. Rupanya kaya sabut terandam 6 bulan. Kan, kada memberi kapingin pulang, memberi muar pulang. Mun nang ini memberi kapingin, pasian. Kadang kita kada adil. Urang tuha dulu saadil. Amun kita ni bakalahi, bedua baading, kaduduanya kana kibit sidin. Mun wahini kadang bisa malawanakan. Bakalahi bedua baading, kakaknya disariki. Padahal nang salah adingnya, takujingat bibir adingnya. Ganal lubang hidung dilawanakan. Ikam ni ja ganal kada baakal. Tapi jar nang kakaknya, inya salah ma ai. Nang ganal bakalah haja din. Ganal tapi kada baakal. Padahal nang mangibit tu ganal lagi pada nang dikibit. Berarti kada baakal jua. Jadi melajari anak kada adil. Makanya kita ni yang adil dengan anak. Kalau kada adil setelah kita meninggal dunia, jangan harap anak ni handak akur, jangan harap. Maka jangan pernah membida-bidakan anak. Nang pintar anak kita, nang bungul anak kita jua. Kadang-kadang anak bungul tu kada salah mutlak di anak, salah di surang jua. Kebanyakan makan duit kumpanyi. Jadi betianan. Siapa haja nang calon, ambil terus duitnya. Oh, kada jelas jua. Akhirnya anak pembabal, alangkah nang jelas duit surang haja belum tentu anak cerdas lagi, apalagi duit nang kada jelas. Hari H-nya cucuknya ka ampatnya, apa kada hangus suara urang. Nah, banyaknya duit di lain lagi, hagi napang mangapung nintu jadi penyakit. Anak resiko, lalu anak dianaktirikan, jangan. Kadang-kadang ni anak nang pintar dibubualakan, dimanjaakan, nang ini maka disariki tarus. Padahal kaina mun sudah tuha, jangan-jangan nang kita sia-siakan ni kena nang bebakti awan kita. Inya nang ada di samping kita ketika kita membutuhkan. Anak nang pintar mana ada, nya sekolah ke luar negeri sana, ambil beasiswa di sana, S3 di sana, gelar doktor di sana, di sana ada bebini bungas, maka bebini ni doktor jua, orangnya sugih pulang, maka anak urang tu seikungannya pulang tu dikawinakannya, abahnya bos batu bara, bos intan, bos permata, bos berlian, bos amas, bos walit, bos sawit, bos nyiur, bos pinang, bos kupi. Tinggal menyambat lagi, amun malamun tu masih jua mahayal, jangan tanggung-tanggung. Pokoknya sugih bangat urangnya, kira-kira hakun lah dibawa ke Tembilahan nih. Dada harapan paling sebulan di sini diambil abahnya pakai pesawat jet pribadi itu di Sungai Salak tu mendaratnya. Bawanya anaknya terbang, kita menyasahi pakai mobil kada bakal dapat. Seminggu kita dirawat di rumah sakit, siapa yang merawat kita? Anak nang bungul tadi. Karena anak nang bungul kada sekolah lagi, masuk SMP kada diterima orang, masuk sanawiyah kada lulus, masuk pesantren 2 hari antar guru dah. Mun kamamacalan bangat, buntat bantut bangking dia, kada maharung lagi. Antar din bulik. Di rumah pang manggini kawitan baharaguan bagawi, sakit mamanya, inya yang maantar ke rumah sakit, inya yang menggantikan pampis kita, inya nang mengganti baju kita, inya nang menyuapi kita makan, inya nang menginumi kita, inya nang menjaga kita siang malam, nang kita banggakan mana, mana. Kada datang inya, inya sibuk di sana. Ternyata anak yang dianggap kada penting ini nang hadir di ketika kita membutuhkannya, di saat-saat kita penting. Ternyata inya ada di samping kita. Menyesal mamanya, berubuyan banyu mata menangis. Nang anak melihat mamanya menangis, menagur, "Napa, Mak, menangis?" "Aku kada menangis, kada," jar mamanya. "Aku mata kalimpanan," jar sidin. Oh, jar nang anak, bungul pang anaknya jua kawitan menangis. Ujar nang uma, "Ayu anak ai, ikam maras, lawas dah manggini mama di rumah sakit, kaina ikam pulang nang garing, ikam bulik haja hulu, guring janak di rumah semalaman, kaina hanyar isuk ke sini pulang. Maraha mama perawat ada haja mangawani mama." Ujar nang anak, "Ma ai, aku datang ke rumah sakit membawa mama, aku kada bulik ke rumah kecuali membawa mama." Coba. Baktinya anak. Apa sebab? Karena kalau mamanya dirawat di rumah sakit, banyak orang bailang. Ada nang membawakan soto, ada membawakan sate, ada membawakan buah-buahan. Mamanya garing kada kawa makan, inyalah yang mahantupnya. Sudah wagas mamanya setahun kada garing lagi, ungut-ungut, kabilakah jar nang tuha ni garing pulang. Katuju bangatnya maragu kawitan garing. Makanya kita ni yang adil, jangan kada adil. Kadang berumah tangga kada adil jua. Coba lihat Nabi adil. Nabi itu idza tahaddasa tabassama. Nabi itu kalau bercerita, Nabi tersenyum. Di rumah tangga, Nabi ramah. Idza takallama faka'annamad durru yasqutu min dzalikal kalam. Nabi bercakap di luar ramah bagaikan mutiara yang keluar dari mulutnya. Di rumah tangga kaitu jua, bagaikan mutiara yang keluar dari mulut Nabi. Nabi bercakap ramah di luar, di rumah ramah jua. Adil. Kita ni kada adil. Di luar ramah, di rumah marah-marah. Kadang-kadang mencari baju kada tatamu, bemamai. Minta carikan bini, di mana mandak baju? Jar nang bini dalam lemari itu pang, cari surang. Amun dalam lemari jar nang laki tentu ada, ke mana aku mandak jar nang bini, kada mungkin ku andak di rumah sebelah. Rumah urang sebelah tu jar sidin, situ pang cari surang. Sakalinya nang laki sambil besesarik mencari, habis tahambur lipatan bini. Nang bini melihat lipatan tahambur, naik tensi, hampas din mangkok pacah sebuah. Nang laki kada mau kalah, ambil piring, hampas din pacah selusin. Oh, jar nang laki, harga piring bisa dibeli, harga diri suami ke mana mencari? Ada senunuh lalu. Mun di luar maka ambeh ramahnya. Ibu-ibu kaitu jua. Mun di luar ramah bangat. Mun ada urang baaruhan, manggini basisimpun nampak ikhlasnya. Tabungkuk-bungkuk maipi cawan nang bahamburan. Iya. Basasapu, beh, nampak senyum basasapu. Tapi kenapa di rumah baharaguan marangut? Kadang sambil bamamai, tatamu cawan bamamai, ini abahnya ni kebiasaan. Di mana minum, di situ mandak cawan. Coba bahaji andak ka tampatnya, aku ni bukan tenaga robot di sini, jangan aku surangan. Tuh orang sebelah sana tuh. Amun di rumah orang nampak ikhlasnya, kenapa di rumah baharaguan sambil bamamai? Survei membuktikan. Di mana aku tahunya? Film Indosiar. Nang laki sama, nang bini sama. Mun menagur bini urang ramah banget. Handak ke mana, Mbak? Handak babelanja, ujar sidin. Hati-hati, Mbak, jalan licin. Kaluku tepelisit. Nggih, terima kasih. Soalnya tup tahantak, lakas melacung. Taputus-putus tali kapal. Hati-hati, Mbak, sakit ka pian, mun sakit baurut. Bini urang. Takana bini seorang, handak ke mana tu? Ujar. Handak babelanja, jar nang bini. Jangan lawas, jar. Napang ku cari lawas, jar nang bini, duit kada pati ada. Tersinggung lakinya dah. Oh, jar nang laki, hati-hati, jalan licin, luku tadangsar. Tahu aku, ujar sidin. Sakalinya tup tahantak, han, handak kupadahakan, sakit loko, ujar nang bini. Marasnya bini. Kanapa bini disariki? Padahal bini nang bajasa wan kita, bukan bini urang. Samalam bini urang kita ramah, kenapa bini surang marah-marah? Padahal kan yang bajasa dengan kita kan bini kita, yang mengandung anak kita bini kita. Suah lah, Pak, bini urang mengandung anak pian? Kada suah lah, Pak. Melahirkan anak kita bini kita. Semunyaan bini kita. Masa bini mana tahantak, mana sidin kesakitan, nang diapusi pulang, sakit loko jar sidin. Itu namanya tidak perikebinian namanya. Tapi ibu-ibu sama jua. Mun lawan laki urang, beuh, ramahnya. Hanyar duduk kok kalinting mulahakan banyu. Jar tamu, "Dak usah repot-repot, Mbak." "Nggak repot kok," jar. Laki urang, takana laki surang setengah jam duduk dah ungut-ungut, balum diulahakan banyu. Oh, jar nang laki, "Ulahakan pang banyu, ding, kada melihat kah urang, auran diulah pang sorang." Kadang-kadang kita ni kada ramah, kada adil, tapi akhir zaman sifat adil memang diambil Allah. Sehingga kita, sesama kita ni kurang adil. Makanya kita berusaha mengikut Nabi, syadidal haya wat tawadhu. Yang kedua, Nabi itu bersifat rendah hati. Ujar sahabat Ali, yang membuat kita ni gagal menjadi orang baik ada lima. Laula khamsu khisal la saran nas kulluhum shalihin. Kalau tidak karena lima macam perkara, niscaya kita ni berataan jadi orang baik. Cuman lima ni lah nang maulah gagal kita menjadi orang baik. Yang pertama, al-qana'atu bil jahli. Terlalu menerima hidup tanpa ilmu. Mestinya kalau kada tahu, belajar. Mun kada paham, betakun, kan nyaman. Ini paham kada, betakun kada mau, tapi pura-pura paham. Ada urang Banjar bejual itik, yang menukar urang Jawa. "Itik, itik kang." Jar urang Jawa, "Iki lanang opo wedok?" Urang Banjar kada paham lanang wedok tu nya. Maksudnya itik laki kah itik bini kah? Ulangnya pulang, "Itik, itik kang." Ujar urang Jawa, "Iki lanang apa wedok?" Jar urang Banjar, "Bisa ai kang ai berenang, cuman kada pati laju." Itiknya tuha dah. Kan keliru kan? Karena kada beilmu. Orang kada beilmu ni sangsara hidup. Ada orang kampung kisahnya bedua tulak ke kota. Disurungi minuman nang limun seperila, nang butul kaca, begitu dibuka, cus ja menyambur. Nya bedua, mai ja. Mantapnya minuman urang kuta, kaya ular sambur. Begitu dibuka langsung bebuih menyambur. Sekali dituang ke cawan, mendidih kan, menggurak tuh. Mak jar sikung, mantap nih, banyu menggurak disurunginya. Jar tuan rumah, "Silahkan minum." Jar tamu nang badua, "Kaina hulu, kami mahadang dingin." Ujar tuan rumah, "Ni kada banyu panas kada, ni banyu dingin." Ujar nang badua, "Kada usah diwaluhi, kami ni tuha dah. Jelas manggurak, di mana dinginnya," jar sidin. Lalu tuan rumah minum, panas sidin. Rugi kalah dengan tuan rumah, minum din jua, pikir sidin melatup-melatup lah ilat. Urusan belakang, yang penting jangan kalah dengan tuan rumah. Sakali diminum kada panas, nyaman pulang tu, handak betambah malu. Jar nang sikung, "Sudah, kada usah khawatir, kita nukar surang aja, mumpung belum bulik ke kampung." Jar nang sikung, "Apa miriknya?" "Mirik kada parlu," jar sidin. "Nang penting butul kaca warna hirang, selesai." Tulakan ke warung nang ada jual butul-butulan. Jar nang tukang warung, "Beli apa, Pak?" "Dak lah, tinguk-tinguk dulu," jar. Tinguk-tinguk, tatinguk kicap-cap bulan. Nah, itulah, Pak, yang handak dibeli. Sakali dah dibeli, dibayari, tabukaakan pulang. Jar nang punya warung, "Jangan dibuka di sini, Pak ai. Kena tabalik pian." "Kami handak diminum habis di sini, Bu ai," jar. Ma, jar nang tuan nang toko, "Ini kada minuman, Pak ai, ini cacahan iwak bepanggang." "Kada usah membuali kami, kami yang nginuman tadi," jar. Siapa menginumnya, sakali diminum tanganga sidin. Masinnya luar biasa, tapi takaduk, habisakan din. Bulik di situ, seminggu behiraan. Itu baru ilmu dunia sengsara. Bayangkan kalau kada tahu ilmu akhirat, makin sengsara dunia dan akhirat. Maka di mana majelis-majelis taklim, kita berusaha menyempatkan diri. Ayah sering menasihati, jar sidin, supaya hati jangan mati, paling kurang seminggu tu tiga kali hadir di pengajian. Makanya sidin malam Selasa, pagi Selasa, pagi Jumahat. Amun kada kawa, paling kurang dua kali, supaya hati kita jangan mati, kita kada gagal menjadi orang baik, satu. Yang kedua, yang membuat gagal kita menjadi orang baik, wal hirsu ala dunia, terlalu berambisi dengan dunia. Kita ni aneh kadang-kadang. Becari dunia habis-habisan, kada memikirakan lagi kesehatan, lembur begawi, sampai-sampai kada sawat makan, kalaparan. Padahal surang bejual nasi, kalaparan jua masih. Cakanya bejual wasi, kalaparan, wajar. Bejual nasi kada sawat makan, itu bungol tambuk ngarannya. Yang dikejar duit, handak makan ada urang bebelanja, juali pulang, bemasak pulang, hanyar masak bebelanja pulang, akhirnya awak kalaparan. Dari pagi kada makan, jam 1 hanyar makan. Sudah banyak beduit, tuha timbul penyakit karena selalu salat makan, kena maag, kena asam lambung, lalu mencari kesehatan, kada memikirkan lagi duit. Duit tadi habis pulang. Tadi mencari duit, kada memikirkan kesehatan. Sudah beduit, sakit, mencari sihat, kada memikirkan lagi duit. Makanya kadang-kadang kita ni aneh. Padahal rezeki itu ibarat bayangan. Dunia tu kaya bayangan. Makin kita tinggalkan, dunia makin mengejar. Makin kita dekat dengan Allah, dunia makin mengapung. Tu Guru Sekumpul buktinya. Makin mendekatkan diri kepada Rasulillah, makin mendekatkan diri kepada Allah, dunia menyasahi, dunia mengapung. Makanya jar kita ni, rezeki kita, kehidupan kita ibarat bayangan. Supaya bayangan ni mengejar kita, kita cari di mana sumber bayangan. Kalau inya pagi, sumber bayangan tu di timur, berarti bayangan kita di barat. Kita jangan bejalan menuju bayangan, tapi kita bejalan mencari di mana sumber bayangan. Kalau kita mencari bayangan di sumber bayangan, bejalan, bayangan pasti umpat. Melacung kita, bayangan melacung jua. Belari kita, bayangan belari jua menyasahi. Bemandak kita, bayangan bemandak jua. Makanya bila kita ni banyak dapat rezeki, makin suka membantu untuk kepentingan agama Allah, rezeki makin datang. Makin laju, makin laju. Belari kita, belari jua rezeki kita. Makin royal kita untuk agama, makin royal Allah menambahkan. Bemandak kita, bemandak jua. Ada hadisnya. Makanya setiap tempat pasti ada orang sugih. Di Tembilahan mesti ada orang sugih. Di mana-mana kampung, di mana-mana desa, mesti ada nang sugih. Untuk apa? Dalam hadis Mukhtarul Ahadis keterangannya, untuk apa ada orang sugih? Untuk memperhatikan kepentingan agama. Apabila ada kegiatan keagamaan, nang sugih pendahuluan. Apabila inya memperhatikan tentang kepentingan agama, makin royal, Allah makin royal menambahkan. Tapi kalau inya kada handak, pelit, maka kesugihannya dipindah ke orang lain. Maka banyak nang asalnya orang susah jadi sugih. Ulun mahadang, mudahan ada pindahan orang Pamalar ka ulun. Tapi kada mau tapindah karena orang Tembilahan nih masih dermawan untuk kebaikan. Maka itu kita jangan terlalu berambisi. Mun takdir sugih, sugih aja. Mun takdir kada sugih, kada kawa. Kami tadi tulak ke Kilo 5. Ada orang bejual kabun pinang 400 juta. Padahal buahnya labat. Inya menanam pinang tu semalam waktu pinang harga 20.000. Wahini 3.000, nah dijualnya kada laku. Takdir kada sugih, padahal cakanya masih 20.000, sugih orang tu. Ulun melihat kabun pinangnya, ya Allah, lebat-lebatnya, takdir kada sugih kayapa? Dahulu pinang 27.000 sekilo, tapi surang kada bakabun. Kada bisi kabun pinang, kada sugih jua. Yang sugih urang. Ada tanah kosong, ditanam din, ya bebuah wahini. Sudah bebuah labat, harga pinang 3.000, kada jadi sugih pulang ai. Yang mahal sawit wahini. Tabang pinang pulang, tanam sawit. Bebuah sawit labat, murah pulang, yang mahal niur. Tabang pulang sawit, tanam niur. Bebuah niur labat, murah pulang, yang mahal kupi. Tabang pulang niur, tanam kupi. Bebuah labat kupi, harga mahal, imbah menjual, sidin pulang mati. Baik mati, kada sugih-sugih. Makanya yang penting berdoa, bekerja, berusaha. Apa nang Allah berikan, itulah kepunyaan kita. Jangan mengabaikan akhirat. Yang ketiga, Yang membuat gagal kita jadi orang baik, wasyuhhu bil fadli. Terlalu pamalar dengan kelebihan yang ada. Kita ni sudah ada punya kelebihan, tapi pamalar, itu gagal menjadi orang baik. Karena kada mesti kita sugih di dunia, di akhirat sugih, kada mesti. Makanya nang talanjur, Bu ai, galang ganal kaya talunjuk, galang ganalnya. Han, kalung kaya kelingkingan, kita kada usah pamalar lagi. Kalau ada peringatan Maulid Nabi ni, kalau disuruh maulah nasi bungkus lima, bawa 10. Galang ganal ha. Pabila lagi kita handak membahagiakan Nabi? Bila lagi kita handak bergembira? Itu kena siapa tahu yang membuat jalur khusus untuk mendapat syafaat Rasulillah. Ini galang kaya kelingkingan, kalung kaya talunjuk, membungkus nasi lima bungkus jua. Tulak maulid anak dibawa tiga, cucu baenam, sembilan, 10 awan sidin. Bawa nasi lima bungkus, sakali bulik 10. Alhamdulillah, ya, berkah bulan maulid, membawa lima bungkus bulik 10. 10 haja. Mun membawa anak kebanyakan, orang mun awak tulak 10, bawa 15, jadi ada lima gin orang. Itu namanya gagal kita menjadi orang baik. Kalu kita kada panjang ka umur, mati tadahulu, imbah am laki kawin pulang. Nang bungas bini anum, galang pian tu bini anum makai. Buah bungasnya bini anum tulak ka sana ka sini, awak maka takapit di kuburan kadada nang dibawa. Nah, takuni malaikat, di mana ikam dapat duit? Tuhuk bakikih siang malam bacari duit, kadada suah umpat maulid, rugi kita. Takapit di kuburan bini anum maka beuh, bungas bangat hahajilum. Bini anum mati nyamannya, takuni malaikat, di mana ikam dapat duit? Warisan bini tuha, jar sidin. Amun kada percaya malaikat aja, takuni kakak di sebelah tu. Rupanya lakinya menguburakan digandingakannya bini tuha bini anum, bungol bangat jua. Imbah sebelah, oh kak, jar malaikat batakun, jawabakan. Han, awak tuhuk bacari, Bu ai, ya nang nyaman orang. Makanya kita kalau untuk kepentingan agama, jangan pamalar. Untuk pengajian, jangan pamalar. Janji Nabi kada malisit. Makin royal, makin royal Allah menambahkan. Kada ada orang bangkrut sebab dermawan untuk kebaikan. Makin berdekat, makin berparak bayangan. Tidak ada sejarahnya orang berjalan ke timur, bayangan tertinggal, kadada. Kada ada orang mendekatkan diri kepada Allah, dunia lari, kadada. Siapa nanam padi, rumput pasti tumbuh. Tapi kalau nanam rumput, jangan bamimpi padi tumbuh. Mun maigau, ayuha. Bamimpi jangan. Amun dunia dikejar, akhirat dilupakan, kada berapa. Jar Tuan Guru Bakhit, mencari harta tu ada dua. Nang dilarang tu, pertama, memang hartanya haram. Yang kedua, mencari harta tu halal aja hartanya, cuman meninggalkan kewajiban, kada berakah jua. Harta halal, tapi kada berakah. Makanya kita ni mencari harta nang berakah, kewajiban jangan sampai tertinggal. Yang keempat sedikit lagi, warriya fil amal. Karena terlalu pamer dengan amal. Kita ni kada boleh pamer. Amun dipuji urang, bah, takurihing sampai ka hintuhut. Bila diwada urang, garing saminggu. Ini riya namanya. Yang terakhir, wal i'jab bi ra'yi. Yang membuat gagal kita ni menjadi orang baik karena terlalu mengagumi dengan pendapat sendiri. Asa awak pang nang hibat sudah. Pendapat awak pang nang bujur, sehingga kada mau lagi menerima pendapat orang. Makanya jar sahabat Ali, "Kun indallah khairan nas, wa kun indan nafsi syarran nas." Jadilah kita di sisi Allah orang paling baik manusia, tapi janganlah kita sesama kita merasa kita paling baik daripada orang. Ada kisah, nah, imbah bakisah ni ampih lagi ulun. Ada kisah urang ni munduk di punduk pesantren, 10 tahun dah munduk, handak ampih sidin. Cuman kada dibulihakan guru, itulah ngalihnya kita ni kalau masuk pesantren nang kada bakalas. Kami tahun 90 masuk ke Pekalongan, pesantren kada bakalas. Jadi bila handak ampih ni ngalih bangat. Amunnya bakalas nyaman, biar tamat kelas tiga aliyah ampih ai lagi. Kalasnya ada lagi. Tapi ini kada bakalas. Jadi handak bulik ni ngalih. Ujar santri, "Ulun handak bulik, Guru ai, ampih munduk. Karena ulun sudah 10 tahun." Ujar guru, "Kada bulih, ikam balum lulus." Mai guru, jar, lawasnya japuk di punduk ulun. Ujar guru, "Ikam handak bulik jua, ayuha, tapi ada syarat. Cariakan urang nang paling jelek di antara kita, bawa ke sini. Tapi 3 hari ja waktunya, kada bulih labih." Maka Santri bulik ai hari pertama bejalan, mencari mana makhluk Allah nang paling jelek. Sakalinya kada lawas tatamu anjing, sasahinya, bukah sidin, dua kali tajuramba, putus tali capal, sarik sidin, bungulnya anjing ni jar sidin, urang lalu kada sasalah disasahi, handak dihadangi, diukangnya, tinggalakan bukah awak tajuramba. Mun kaitu jar sidin, aku dapat sudah nih urang nang paling jelek, apa dia? Anjing. Bulik ai ka rumah sidin, malam bapikir, anjing jelek, tapi anjing kan kada baakal. Satu. Yang kedua, anjing jelek, tapi anjing ada punya kelebihan. Kelebihan anjing dalam kitab Kasyifatus Saja, jangan salah, halaman 40, ada 12 macam kelebihan anjing tu. Kalau ulun jelaskan satu-satu sampai subuh kada selesai. Karena ulun kada hafal jua. Di antaranya kelebihan anjing tu, anjing tu kalau kita beri makani, jar 3 hari aja memberi makani, anjing 3 tahun kaganangan wan kita. Makanya anjing kada suah maigut majikannya, kada suah. Nu kami sana ada orang suka baik wan anjing, dimakaninya anjing meninggal dunia, diantar ka pemakaman, anjing tu umpat. 7 hari anjing tu kada bulik di kuburan tu. Berentuk dudukan di kuburan. Tapi tahu am, entah baca Yasin kah, tahlilan kah, tahu. Yang jelasnya kada meninggalakan. Anjing tahu balas jasa. Kita orang 3 tahun berbuat baik wan kita, satu kesalahan, hilang kebaikan 3 tahun. Berarti kita kan kada lebih baik daripada anjing. Anjing itu setia dengan majikannya luar biasa. Sampai-sampai anjing tu malam inya guring kada mau berubah, inya guring belukop, siap siaga. Bila maling datang, inya langsung meloncat. Jangan coba-coba singgah ke rumah orang ada anjing, karena ukangnya coba akan aja. Padahal anjing tu seharian kada diberi makani. Kenapa? Ampunnya tulak urang aruh 2 hari kada bulik, kelaparan, tetap setia. Malam kada guringnya. Itu jar Nabi min da'bis sholihin. Itu kebiasaan orang-orang saleh kada guring, inya menjaga jangan sampai lupa dengan Allah. Inya menjaga jangan sampai lingah menjaga rumah majikannya. Itu kita nang kada kawa. Anjing sifat tawakalnya tinggi, anjing ke kampung subalah, inya kada suah besangu, malunya dengan Allah besangu. Kenapa? Di sana ada rezekinya. Kalah kita, kita tulak maulid jua besangu nasi bungkus. Berarti kan kita kada hibat daripada anjing, masih hibat anjing. Mun kaitu jar sidin, aku isuk tulak bajalan pulang. Bajalan-bajalan, tatamu urang gila. Tawaknya wan licak. Nah, jar sidin urang gila nang bungul ini. Urang kada sasalah ditatawak jua. Bulik sidin, bapikir sidin, urang gila jelek. Tapi kan urang gila kada mukallaf. Urang gila kan kada puasa, kada badusa. Urang gila kan kada sembahyang, kada badusa. Karena fikihnya urang gila tu kada wajib sembahyang. Jadi kalau ada aliran urang kada wajib sembahyang, itu lo menurut fikih aliran urang gila ngintu. Karena urang gila tu kada wajib sembahyang. Itu alirannya jangan kita ambil. Itu khusus urang gila, fikihnya kaitu. Kita kan bicara fikih. Maka jar sidin, aku kada lebih baik daripada urang gila. Urang gila kada sembahyang kada badusa. Aku mun kada sembahyang kan badusa. Satu, nang kadua, urang gila ada punya kelebihan. Urang gila kada suah memandirakan aib urang. Suah lah urang gila dudukan di warung kopi nyambati urang? Malah nang waras dudukan di warung kopi nyambati urang gawian. Apalagi musim pemilu kina, oh, maramenya. Padahal awak tahu kada nang sebenarnya. Cakap sana, cakap sini, urang gila kada suah. Ulun lawas hidup dah, umur ulun ni 53 dah. Kada suah mendengar urang gila bapandiran di warung kopi, nyambati urang kada suah. Tahu di Tambilahan adakah? Tidak kan? Nah, sementara kita berarti kada lebih baik dari urang gila. Urang gila ni lah, jangankan menyambati urang, inya sama inya betamuan kada betaguran. Ulun sudah melihat di Pondok Al-Baqiyatus Shalihat tu kan, ada dari pasar seikung urang gila, nang parut diandakinya nang apa gabung ha. Nang sebelah sini urang nang kada babaju, munnya mandi tanah ulahnya sabun, kan bakal taparaungan badua ni. Ulun bamandak di hadapan punduk tu kada jadi ka pasar, ulun lihatakan nang badua ni taparaungan, ulun bapandir apa kada urang nih. Sakali batamuan jangankan bapandir, bataguran haja kada. Jadi di kampung kita kalau ada urang kada handak bataguran, nah itu tu urang. Berarti kan kita kada lebih baik daripada urang gila. Hari ketiga datang sidin ke rumah kiai, "Mbah Yai, ulun sudah dapat, Mbah Yai, urang nang paling jelek di antara kita." "Mana?" ujar kiai. "Ulun, Kiai." "Oh, mun kaitu," jar sidin, "ikam lulus sudah. Yang penting ikam jangan merasa hebat daripada urang, biar bisa menghargai orang lain. Jangan suka menyalahkan urang, jangan suka merasa hebat sehingga kada bisa menghargai orang lain." Maka itu, supaya jangan gagal menjadi orang baik, kita jangan merasa hebat. Nabi yang hebat saja syadidal haya wat tawadu. Cuman kata Imam Yusuf bin Asbat, orang berakhlak mulia itu ada tandanya. Insya Allah akan saya sambung pada episode berikutnya. Saya kira cukup ini yang dapat ulun sampaikan. Lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.